Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 1 kaw na 13 hta na rai nga ai. Kabu gara shiga hta, Madu Yesu a sape nkau mi, htung tara n hkan ai, lata hpe n kashin ai, ntsa lam jasan jaseng ai lam hpe n galaw ai majaw, Hparishe ni Madu Yesu hte shi a kasa ni hpe tsun jahproi ai lam na la lu ga ai. Madu Yesu mung, shanhte hpe bai tsun ai gaw, Esaia gaw nanhte hpyi hpun ai ni a lam hpe hkrak rai myihtoi ga tsun da ai. Ndai amyu gaw ngai hpe nten hte hkungga lara di ma ai, rai timung, shanhte a myit masin gaw ngai hte tsan gang nga ai. Shinggyim masha ni a tara masun ni hpe mahtang, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe zawn sharin shaga ma ai. Shanhte ngai hpe nawku ai amu kaman lila rai nga ai, ngu tsun wu ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni e, dai ni na kabu gara shiga a marang e, anhte a shani shagu na sak hkrung hkawm sa ai hkrun lam hta, Karai Kasang gaw ntsa lam hpe ra sharawng ai n rai, myit masin kraw lawang kata kaw nna galaw ai hpe she ra sharawng nga ai. Anhte tinang a hkumhkrang hpe ntsa lam grai chye shatsawm jahtap nga ga ai. Dai zawn, anhte a myit masin hta mung tsawm htap wa hkra shakut ra ga ai re. Anhte hkan nga ai nawku hpung a tara lam ni gaw, Karai Kasang hte grau ni htep wa ra ai re. Rai tim, kalang lang anhte a prat hta nawku hpung a htung tara ni hkan let, Karai Kasang hte grau tsan wa chye ga ai. Kaning re aten ni ta? Masha ni a man hta kyu hpyi dan ai, mai kaja lam hpe ntsa lam galaw dan masu ai, dai zawn re ai lam ni anhte hta byin chye ga ai. Dai zawn re ai lam ni byin wa ai ten, tinang hkum tinang dinglik chye na ahkyak nga ga ai. Anhte yawng tinang a ntsa lam hpe pyi n malap hkra shatsawm jahtap chye ai. Tinang a myit masin hpe mung tsawm htap hkra, galaw lu hkra, shakut hkawm sa wa ga.